Jamani. Watabebezwa. Uraberewe gatatu twafwa. Ego. Muzikule. Ego. Mbenda kubaza. Utanitwala. Mbenda kubaza. Wambara bombesha gusa. Nzigurira ko tunazibuze. Sigaye nonsa. Zanira makoma. Rakuzera komande ndabona kuva hasi kumagurugera ku mutwe. Waberewe. Kama kawaida yangu huwa napendezaga mimi. Unaenda wapi? Ndikura urutipe kwanje mama. Siga mfise urwo rutipe. Kwiza gute? Ndaruremburiye. Urutambuka. Bwira yakwambitse ryazi. Banyambise impeta. Barambwira ngo bagira bamwe. Ngira mariage shosti. Uzombera marene shosti. Uzokubera marene? Cyane rwose. Ko ndabona azofata urushunge rwawe kumutambuka. Anapendeza. Bibi Alusa anapendeza. Ni visisi vyanje. Watabebezwa. Warikujahe? Nariko ngenda kuraba shili wanje. Shili wawe? Wamwiteguriye from. Cyane wabonye ko napendeje. Wapendeje kuva hasi kugera ku mutwe. Iyi modele niyo Rihanna yambara. Niyo Rihanna vraiment naje rucanzu yime. Ego. Kanurazi. Shili. Bebe. Kitumbulangano, maitimoteyo kitomate. Wamubona shili wanje? Shili wa uyu? Erega nanje ni shili wawe. Shili wanje. Ugomba mbwiriki. Umbwiye ngo ninde? Shili wanje. Ucicuma n'umunwa ugomba ucube muremure. Araguhenda ngo ni shili wawe. Niyo gukunda wewe. Koma na ukomazike kwa mpenzi wangu. Mumechacha mumezoengea kwenu. Unataka kunibeba mpenzi? Ubu rero uramenetse kubera akagahunga kawe. Yes, uyu n'umukunzi wanje. Sivyo baby. Nanje ni giki? Najuri giki? None mwebwe ngaha mwasitse ngagute, mwabonanye gute, mwamenyanye gute nibiki? Nenda kubazeka baby. Uribage ko nakwogeje ryari mu base. Ndagusha mu kagongo kanje. Nikakufanyia mapenzi. Unasema mapenzi yangu baby. Shushu. Fata kwanza nganda kunyonga ngata. None emera. Uribage ko njye nganda kunyongera neza. Okay, tangura bunyene unyonge. Hagarara. Katika none. Katika. Icyo gisuko kiwonyere kirafo. Nuhore none kirafo bamaye gisusu. Mbiriza katika sa. Wambonye? Katika nawe, katika ndabe. Katika. Katika tuone. Nika nakweli kukundu mama yanyigishije. Tene katika nibasubizemo. Awere kura katika. Nenda kukatikire. Mama walalaye. Katika. Ingaliwe. Mama walalaye. Ingaliwe. Kana walalaye. Ingaliwe. Mama walalaye. Ingaliwe. Unaona nikisavyo kunyongea? Umviriza mwese ntimuzi kunyonga. Okay. Mwese mbona no baheba. Na mwanamume hawezi katuacha sisi. Labda sisi tumwache.